Аслисем валли ҫырнӑ чи лайӑх пьеса тата ачасемпе ҫамрӑксем валли ҫырнӑ чи лайӑх пьеса. Чӑвашла ҫырнӑ хайлавсен конкурсӗ вӗҫленчӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсем паллӑ. Арсений Тарасов тата Николай Сидоров. Хӗрлӗ кӗпеллӗ телей пьеса авторне Арсений Алексеевича студие чӗнтӗмӗр. Шӑп ҫулталӑк каялла авӑн уйӑхӗнче аслисем тата ачасем валли пьеса ҫыракансен конкурсӗ пуласси пирки пӗлтернӗччӗ. Ӗҫсене, паллах, чӑваш чӗлхипе хатӗрлемелле пулнӑ. Эсир мӗншӗн унта хутшӑнма кӑмӑл турӑр? Ну, чӑн малтан ман культура министерствине тата театр ӗҫченӗсен пӗрлӗхне тав тӑвас килет ҫавнашкал конкурс ирттернӗшӗн. Вӑл тахҫан ирттерет ҫумри конкурссем. Кайран напрошларӗҫ. Вот халь ҫӗнӗрен чӗртсе тӑратни, ман шутпа, вӑл ҫав тери кирлӗ. Вӑл театра кирлӗ вӑл, театрсене кирлӗ вӑл. Ну, Чи малтан, паллах, театрсенчен ытларах вӑл халӑхне кирлӗ. Театра ҫӳрекенсене. Конкурс кирек мӗнле пулсан та вӑл Белевелспонде шая хӑпартать. Унтан тӗрлӗрех тематика пирки шухӑшлаттарать вӑл. Ҫав тери хӗмленсе ҫӳременччӗ конкурса хутшӑнап тесе пӗр енчен калӑпӑр сӑмахран хатӗр дерех пьеса ҫукчӗ. Тепӗр енчен Халип Тӑван Атӑл журнала ӗҫлет те журнала хатӗрлесе пыратӑп, ман унта вӑхӑт ҫук. Ҫырма шухӑшлани чылайранпа эп пӗрре ларса мӗн пуҫласа вӗҫне ҫитиччен йӗркипе ҫыракан ҫын мар. Вот паян пуҫа ман пуҫа пырса кӗчӗ, эпӗ компьютер ҫырса хурать. Ыран тата темскер шухӑш, кайран виҫернӗ ним те пуҫра ҫуккӑ. Кайран каллех мӗн те пулин ҫуралать. Вот каллех ҫырса хурап, каярахпа вара пӑхан та пӗчӗк пьеса хӑйне хӑй пуҫтарӑнса пырать иккен. Чылайӑшӗн та ҫынсен тухса кӗт паллах. Но вот ҫавнашкал самант пулчӗ. Журнала иртерех графикпе тенӗ пек типографине янтӑ пӗр эрне, эрне ҫурӑ пуль. Вот ҫула май ҫав мӗн ҫырнине пӑхса тухав терӗм те. Ҫавнашкал пӗр эрне, эрне ҫур хушшине туса ҫитерме пулать иккен. Палака ҫине ҫӗрлеччен унта иккӗччен ларас пулсан. Ну вот, ҫавнашкал хам сисмесӗрех вӑл йӗркеленчӗ, тухрӗ. Вӑхӑтне ӗлкӗртӗм теес пулать ӗнтӗ. Пӗр момент пурччӗ унта, пӗр самант вӑл пьесӑна вырӑсла куҫарас пулать. Ну, чӑнласа илемлӗн куҫарни кирлӗ мар, калӑпӑр сӑмахран, йӗркешерӗн тенӗ пекрех. Но вӑл пӗрех вырӑсла питӗ япӑх чухлакан этем. Вӑхӑта нумай илет тата. Вӑхӑта нумай илет. Вот ҫавӑнпа тав тӑвасшӑн Владислав Николаева. Вӑл мана хӑвӑрт куҫарса пачӗ. Вот ҫавӑнпа ӗлкӗртӗм. Пьеса ҫырасси ҫӑмӑл ӗҫ мар, ҫавӑнпах пулин те ҫулталӑк таранччен вӑхӑт уйӑрчӗҫ ӗҫсене тӑратмашкӑн. Тӗрлӗрен пулать вӑл пьесӑна калӑпӑр сӑмахран, тен, пӗри-пӗри калӑпӑр сӑмахран, пӗр эрне хушшинче ҫырса пӑрахма пултарать. А ман пекки вӑл калӑпӑр, виҫ ҫул тӑсма пултарать. Пӗтӗмпе килет пӗрре пьесине, тепре, ну, ҫыравҫине хӑйӗнчен. Эп сапаланчӑк этем. Ман ун пек ятшӑн, чапшӑн, ҫав тери пысӑк укҫашӑн ӗҫлес темскер кӑмӑлсем пьеса панти калӑпӑр ҫук. Ҫырмалла тенине туйса илсен ҫав чухне кӑна ман эп калаҫҫӗ пӗчӗккӗн пуҫтарса вӑл хӑйне хӑех пулса тухать вӑл. Чӑвашла ҫырнӑ пьесӑсен конкурсӗ кӑҫал вӑл пӗрремӗш хут иртрӗ темелле. Кӑҫал пӗрремӗш хут ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртрӗҫ ӗнтӗ. Ӑна малашне виҫӗ ҫулта пӗрре ирттерме палӑртаҫҫӗ. Арсений Алексеевич, мӗнле шухӑшлатӑр эсир? Ҫителӗклӗ-и е тен кашни ҫул йӗркелесе пымалла ҫакна? Кашни ҫул ирттерсен вӑл лайӑхрах. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен калӑпӑр, виҫ ҫул иртет, ҫав авторсемех хутшӑнаҫҫӗ. Тарасов, Сидоров, Пӑртта унта, Карягин, Николаев тата ытти, ытти, ытти. Ну, кашни ҫул ирттерес пулсан, Тарасов кӑҫал хутшӑнчӗ пулсан, тепӗр ҫула вӑл пьеса хатӗрлеймест. Ун вырӑнне урӑххи тупӑнать. Ҫӗнни тупӑнма пултарать, калӑпӑр. Ҫавӑнпа кашни ҫулталӑкра ирттерсен ӗнтӗ вӑл лайӑх. Кашни ҫул ирттерсессӗн пахалӑхӗ чакмасть-и пирӗн? Ҫав конкурсӑн престижне ӳстерес пулать. Хутшӑнас килет пулсан, престижӗ пысӑк пулсан, калӑпӑр сӑмахран, сан, паллах, ҫав тери тӑрӑшас пулать. Тӑрӑшас пулсан шухӑшлас пулать. Чӑн-чӑн пьеса тӑвас пулать. Вӑл ҫавнашкал ӳссе пырать ӑсталӑх, калӑпӑр. Виҫ паллах, вӑл нумайрах. Перосем мӑкалса лараҫҫӗ. Театра мӗнле кирлӗ, ӑна калама пултараймас. Куракансене сирӗн хайлавпа та паллаштарас килет. Хӗрлӗ кӗпеллӗ телей. Ячех мӗне тӑрать? Мӗн ҫинчен-ха вӑл? Пӗр 17-18 ҫул калла ҫуралнӑ вӑл. Ҫакна ҫырас шухӑш ӗнтӗ. Театрта хӑвӑн ӗҫне халӑха кирлӗ кирлӗ маррине лайӑх туятӑн, куратӑн. Театрта вот намӑс мӗнне туйса илен. Эс каҫлара хӑвӑн пьесӑна лараҫҫӗ куракансем. Вӗсене сан эс ҫырни интереслентермест. Пӗри конфет тепри калаҫма пуҫлать. Ҫӗр тӗпне анса кайма пулать. Ҫавӑнпа, паллах, тӑрӑшса ҫыран, куракана шутласа, куракана пӗлсе калӑпӑр. Тепӗр енчен артиста хисеплетӗн эсӗ. Эс миҫе ҫын намӑс кӑтартан? Режиссерне, унта артистне калӑпӑр. Халӑх умӗнче тухма вӑтанмалла пек. Ҫавӑнпа театра ҫав тери хисеплеп, хаклап тата мана мӗн килӗшет калӑпӑр. Театра пырсан эп ятарласа хамӑн пьесӑсене манран театрта пӗр вӑхӑтра кулатчӗҫ. Тарасов хӑйӗн пьесисене кӑна ҫырать тесе. Мана хама вӗҫкӗнленме кирлӗ мар вӑл. Халӑх мӗнле йышӑннине те мар. Эп халӑха асӑнап калӑпӑр. Халӑх валли чӑнласа та вот Надяр пьеса ҫырма ярамасть. Ну вот шухӑшӑм мӗнле ҫуралчӗ. Анне виличчен пӗр виҫ ҫул маларах пуль, аппа шӑнкӑравлать, кил-ха тет, мӗн тет. Урай хӑмисене хӗстермелле. Анне вилес пулсан, ну, тупӑк лартма урай хӑми ӗнтӗ ан шӑлтӑртса тытӑр унта. Каҫхине ҫӗрле анне мӑкӑртатнипе вӑранса карӑм. Анне тытнӑ пӗчӗк ачасене Ҫӗнӗ ҫул уявӗнче конфетсем параҫҫӗ темле пачкӑпа ӗнтӗ, пакетпа. Вӑл хӗрлӗрех пакет вӑл ҫавнашкал. Ӑна ҫак варринчен ҫыхнӑ та вӑл пилӗк пек курнать вӑл. Анне ҫавӑнпа калаҫать. Пуканепе калаҫнӑ пек. Ах, тур тет сан кӗпе питӗ хитре вӗҫҫа тет. Хӗрлӗ тӗс вӑл тет савӑнӑҫ тет, уяв мӗн вӑл. Эс ку кӗпепе тет савӑнса кӑна, ташласа юрласа кӑна пурӑнан пуль тет. Мана та тет, Алексей мана тенде. Мана тет хӗрлӗ кӗпе илсе парасшӑнччӗ, анчах илсе параймар тет. Вот ҫавӑнтан ҫуралчӗ вӑл. Ман пьесӑра та унта вот карчӑк пур, Ҫарахви, вӑл ман анне ячӗ. Алексей пур, Вӑл ман атте ячӗ ӗнтӗ. И пукане пур. Ҫав хӗрлӗ кӗпеллӗ мӗн ӗнтӗ. Пукане. Карчӑк пурнать. Пӗтнӗ ялта ишӗлчӗксенче пуҫтарса ҫӳрет япала. Хӑҫан та пулсан ял чӗрӗлсен такам укҫа ан тыккалатӑр, ҫав япаласем тума, ну, ӗҫ хатӗрӗ унта калӑпӑр. Вӗсене пуҫтарса, килне пуҫтарса каять вӑл. Вот пӗрре ҫав пек пуканене лартса килет вӑл. Мӗншӗн шӑпах ҫакӑн пирки ҫырма шухӑшларӑр эсир? Аннен шӑпи, аттен пурнӑҫӗ шӑпи, ача чунӗхи темле тӗрӗсмарлӑх сине пула кӑштах йывӑртарах ӳснӗ. Ман атте шапашник пулнӑ. Вӑл вӑрҫӑра плена лекнӗ вӑл, тыткӑна лекнӗ вӑл. Крымра, 42 ҫулта майра. Тыткӑна пулнӑ ҫынсем вӗсем хисеплӗ мар пулнӑ. Атте нимле айӑп та ҫук калӑпӑр. Вӑл контузи, ун ҫакӑнта мӑкӑль пурччӗ. Ман пьесӑра унта ҫавнашкал Алексей, вӑл вӑрҫӑра тыткӑнра пулнӑ, и ӑна Палля текен колхоз председателӗ пулнӑ вӑл, ҫав кулак сен ачиех вӑл. Ӑна пурнӑҫ тӑршшӗпе ҫав ҫынсем орденсемпе килнӗ, эс ман та Алексей те. Ҫынсем медаль орденсемпе килет. Ман Алексей ҫак Шарафи старик ӗнтӗ пахча хыҫӗпе кӗрет, лупас хыҫӗпе. Эс сразу тухса каять шапаша. Ҫырас тени вӑл шӑпах ҫав чун ыратӑвӗ. Аннене ман Аннех мар ӗнтӗ пӗтӗмпе пьесӑра калӑпӑр. Ман вот Серафи ячӗ янраса тӑтӑр вӑл, вӑл аннене. Атте Алексей калӑпӑр сӑмахран. Колхозра ӗҫлемене пула пӗр икӗ ҫул пирӗн пахчана тытса карӗ, татса илчӗ колхоз. Ҫӗрулми лартса курман эпир. Икӗ хӗл каҫнӑ эпир ҫӗрулми, ну, ретне ҫисе курман тенӗ ӗнтӗ. Аттепе аннене хисеп туса вӗсен ячӗсем янраса тӑчӗ, вӗсем манпа пӗрле пурӑнччӑр тесе ҫырнӑ ӗнтӗ. Тӳресем пӗтӗмпе 15 ӗҫ пӑхса тухрӗҫ. Мӗнле шухӑшлатӑр, ҫакӑ сахал е нумай? 15 ӗҫ, 15 драматург, вӑл ҫав тери нумай. Прозаиксем 15 пулма пултараҫҫӗ. Чи лайӑххисем калӑпӑр, чи вӑйлисем. Эп пӗлместӗп паллах, мӗнле шайлӑ прессӑсем пур унта калӑпӑр сӑмахран. Ну, 15 вӑл питӗ лайӑх хисеп вӑл. Конкурссенче хутшӑнакансем вот ҫавнашкал тӗллевпе ӗҫлемелле. Паян Тарасов, Тарасов, Антарас епсик ҫулган. Кайри мала хургай. Доктор, кайри мала хургай. Вот ҫав пулмалла. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче ҫӗнтерӳҫӗсене ҫӗршер пин памалла тесе йышӑнчӗҫ. Курӑмлӑ укҫа. Ӑна эсир ӑҫта яма палӑртатӑр? Сейчас калап. Ҫӗрпен вӑл маншӑн малтан пысӑк пек туйӑннӑччӗ. Ну, шухӑш пур, пурччӗ калӑпӑр сӑмахран. Вӑл укҫана эп ман пӗр калав ҫырмалли пур. Есен ялне кайса килес пулать. Рязань облаҫне, Константиновна. Может, ҫавӑнта шухӑш пурччӗ калӑпӑр. Ну, ҫав вӑхӑтрах кил-тӗрӗшӗнче питӗ мӗн кирлӗ. Час. Стройматериалсем хакланса карӗҫ. Ну, укҫашӑн тесе каламас, эпӗ укҫашӑн та ҫырмастӑп калӑпӑр. Ма ячӗшӗн те мар калӑпӑр, чапӗшӗн те мар калӑпӑр сӑмахран. Ху мӗн те пулин тума пултарни вӑл сана хӑвна кӑштах хавхалантарать, вӑл ӗҫлеттерет. Сирӗн ӗҫпе республикӑри патшалӑх театрӗнче спектакль те лартмалла. Хӑш театрпа эсир ӗҫлеме кӑмӑл тӑватӑр? Конкурсра ҫӗнтерни пӗр япала, уншӑн савӑнма пулать, анчах та, анчах та вӑл пьесӑна театр йышӑнать е йышӑнмасть. Ман ларттарас килет пуль калӑпӑр сӑмахран Чӑваш академи драма театрӗнче калӑпӑр. Вӗсен хутсене пӑхса тухать, вӗсем пӑрахӑҫлаҫҫӗ. Пире кун пирки кирлӗ мар теҫҫӗ, калӑпӑр сӑмахран. Ну, ҫамрӑксен театрӗнче ман ҫав тери ҫамрӑксен театрӗ валли пӗрре-пӗрре ҫырса пӑхас килет. Вӗсене юрата вӑл театра. Эп студент чуне ҫамрӑксен театрӗнче вахтӑра ларнӑ. Ӗҫленӗ. Эп унта пӗтӗм артистне тӑван пек. Вӗсем мана ҫамрӑк ачана ӗнтӗ конфет Артисткисем унта калӑпӑр сӑмахран. Клавдия Степанова, Степанова мана хӑйне ывӑлӗ пек мӗн тӑвать вӑл. Ҫавӑнпа вӗсем валли ҫырас килет. Вӗсем валли ҫавӑн пек пӑхса тухаҫҫӗ. Вӗсене кирлӗ вӑл ку пьеса калӑпӑр, кирлӗ мар-и. Ҫавнашкал. Тӗрӗссипе каласан, эпӗ ӗнтӗ тӑршшӗпе Чӑваш академи драма театрӗпе ӗҫлетӗп. Унта ман Хальччен ултӑ пьесӑна лартнӑ. Валерий Николаевич Яковлев та лартнӑ, Иван Иванович Иванов та лартнӑ, Валерий Карпов юратӑва ҫул пар лартнӑ калӑпӑр. Аслисем валли пулсан вӗсене сӗнсе пӑхаҫҫӗ пуль ӗнтӗ. Вӗсем мӗнле шутлаҫҫӗ, мӗнле йышӑнаҫ. Ҫак пьеса ҫапах та темле айккинче выртса юлмасть пуль теп. Халӑх ҫине кӑларас килет. Килӗшет пуль тесе шутлатӑп. Ҫавнашкал.